wonderful name of Jesus, we welcome everyone. This is the prayer conference for Samoa, prayer and fasting conference for Samoa, 2026. Amen. And it's a 10-year anniversary of this prayer conference. Ole nei fo iaso mar fa moe i ole pei lapa na masani ai. Ole se fulu nei o tausanga talu ona amataina i al nei konfernisi tatalo male ana pongi mo Samoa. Le lofa o Yesu Uama liu talu i tane lava ona lofa mai o le ri le lalulangi wa ia wina mai ai lo na lo pele to tasi ina ia le fano se tasi fatu tua ia te ia ai maue ia le ola e whakapa ala mai lalo fala portonga o te fatalo fatu i le anganga whaaloalo i le paia mawalunga o le tātou tāpua inga, po le tātou korwhenisi fo i le nei tai ao mātango fie. Pātu lau le malu tāpua i le tua, le eulo na malosi umalava o le tua le tamā, le tua le alo, le tua le ngāna sā. Pātalo fātu fo i le paia mawalunga o whaingaluenga totofi uma le tua, i so se fata faitaulanga, ma so se tō vine, le tino o keriso, whawhenga inga taulangi uma mo tō whaletua, au auna le atua i so se fata, so se tāpua inga, lātou te telia ina Iesu e vea mali i mwhaola. Tino ia keriso uso mto whawhine, ai nane a tātou whanau, wa tātou whanga poto le nei tai au mātango fie. Pata alofa atu i le to alafa anau le nei fono talo. Mo sa mo le anganga, lau sunga lwa venga inga taulangi. Wha matala le upu, te wha, ia malofa le tua ia langi. Le pa ia male mamalu au mea mamae, wo mai masani, male au walau lia wha pitoa, a wale nei korwhenisi fo le nei tausanga ua tātou whalongolongo malatoa i le tala whasolopito o le se furu neo tausanga. Taluna tau wawa mea nei whamoi moi. A mai leo sau pati e vi ia le rika.
Whātulou le pa ia whale atua, whātulou i pa ia whale anganu, o wātupu mai, ta mali in whailaunga, whalitua matausi, sa wao mata mai ta i pa ia lava lea, wā inga ma lātou tama ma lātou wainga. Leu so ngā tua mō mapule, tu au ma lātou wā. Ainga i le tai ma le wā o whanti. Whātalo whātu fōi ma maru whāle mālo i tu tino le tāwhitoru le whainga mālo, malu le whainga mālo, ia tai nane le i tu vai, ia mai o lau whionga te mai tai whamasino le tāwhitoru le whainga mālo sa moa. Whātalo whātu i le ngānga whālo alo. Ai vero leo e whai mawhonga tā mo moli o le tātou whainga mālo e moli atua i le ngānga whāwhitai tele ua maua se awanoa e whai ai le launga au tū o le nei fo e tausanga. Ono le wha moe moe o leo a tātou whalongolongo malitoa e le. Tala e le sunga ia ta wha moe moe na watu fo i le atua i o la loto ma nganga wa fo le nei misiona o sifuru tausanga. O le tātou anapongi masani le tātou malo sa masani ai. O le vai aso le nei. Tu so ananafi le sa. O le aso lea e whatau nu e le talo mo le anapongi mo le atu nui. Tau sama malawa. Peita, ua sui le tau sama le nei. Whatu a whai le fono te talo. A le tātou malo le vai aso ato anapongi. I le vai aso a mafua nei. Na musu ina lava pe o le mea tonu a lena sa unoa i eita wha. O le wala ulia nawa. Ai le wala ulia le malo mal kapeneta atoa. O le avanoa mase teimi yaso wha pene. Mo leisi tausanga pe a ulia le rola ma le malo si ile ro manai. E avanoa o mai lo le malo. O wa le ufa aso malo lo umal vai aso le nei. Ai anga fua ai le si vai aso mo le anga pongi ma te talo mo le atunu. O le anganga ma le wha moe. Na e to wha o tato matua na saina le masu o le tai ao i le tolu sifuru whasu mo tuku talu wai. E te tau o na iaise vai aso o le te talo ma le ana pongi mo Samoa. Ina ua mae a ia wha te tele na tātou whengai ia ofa ma valelia na matua ma sofa o mai le tunu. O le ao la vea i o le tua. I puapua ngā sa tātou whengai iai whaalawe lawe matu iau. Na mae a loa a wha te tele na e lua maisi mauta mai a wha na suso ai. Whai ei loa le proclamation po le whiau mai le fionga i le au mamalu le malo e te tau na iai se vai aso whapitoa o le tausanga tātou te talo ai ma na pongi mo le saunga le mua Samoa o ina amata ai le whamoe moe le o le malo le whatoa a whai le vai aso fau le aso sfutasi Hawala na tolo le whamoe moe mai le aso lima sa masani ai. I le aso sutas, i aso wha sa masani me le sutas. Ia se ilava se malo longa le whainga luenga le malo. Mi vole nei tausanga o tau awa mea whaiva matiuti. Ia wha atoa i lore lua vai aso le malo longa. Ia lava le leil malo longa e le iao e asa le ngā ruenga mo leisi se furua masina o le tātou sabalinga. O le wha moe le nei, o le wha moe na tatai iai ma whauwhaunga o tātou mātua tau te toi fo i ase i whaile wha manatu mo le tunu. O le alea e te tau o na tātou toi te talo malosi mo le tātou watunu atoa. Mafuanga na o le fono te talo tele le lo manei e a fia o mai le tunu atoa i o na tafa e fia e le ngata i e ka le sia kerisiana umai Samoa e a o le tapu e mai au tātou ainga o mai masani e tunu ma mao uma e la whatau nu i le aso so tasi vai aso fau a saunei.
O le whamoe moe foi le nana e na mafu ai o na whau le whare le nei. Tōru sifuru mon tupu tausanga te luai a el tō whae le whionga le tō tōli a tō whilau ka peneta le nā teimi si vai wa sifuru mon tupu tauna iei se whale te talo whapitoa mo le malo. Na iai aso uma tausanga uma iai le vai aso whapitoa uluai vai aso o Ianuali e whai ai le whono te talo whapitoa e ri a matanga luenga o tausanga talo ai mtapua i mo le tunu ma luenga me malava ma le tātou walawina tofu tātou ma le tawhaio ma whātu ai le mele nei o aso lulu malava whai ai le whono te talo le maloi vai aso lima sifurulua vai aso le tausanga lima sifuru ma le lua whono te talo i aso lulu ma le nei wha moe e le i motu lava talu mai le amatau. Sa ua wai nei whono talo au i te ritai o whande pa mene. O le whatu a lua sifuru o tausanga le palawina le pa mene. Ai mua atu sa muri tai mai lava i nei ono le mawhauwhaunga. Le tā ua o le tātou te talo mo le tunu. Au sanga nene, wa iai lona whau poponga, mai o le a fola lo ia, i le tātou whono te talo, le aso sutasi, le aso sa mei. O whau popo ina ai o aso lulu e whai iai le fasting whapitoa le malo lava ia. E walaulia i foi le tunua i aso lulu lava. E anapongi le malo i vai aso i aso lulu lava o le vai aso. E anapongi le tae au le aso lulu ai whono te talo ai le fiafi. O le whaupoponga whaure nā ua manatu tātou whainga malo e te tau o na tātou toi whasusu le nganga e iai le tae au le nei. Aisea e tā ua lava leo mai whātasi o le tino ke wiso tātou te tāpuai ma tali tonu whātasi. E leo toi whaingo fie le tātou sabalinga le mai tau nei. O tātou wawa ai le atata whasia o le mano no ma ua leto e totolo, ua leto e savalivali, ua ta mo e ti apolo. Ma ua tātou vaia i awhianga wa awhia ai te tonu si o tātou atunu. O ainga, o e kālesia, e o voi te tonu le tātou malo o te mori mawatu. E te le se ngā luenga whaalwhatu tua e te tau na tātou lio matari tonu whātasi umaiai. Ina u whātou tōl whai ngā nalo whau tau sanga na tēnei, o le mau na tuina mai. E le mawhai e le malo o na toe whau le malo na ia. E le mawhai e le malo o na toe ati nae le malo na o le malo. E mana mia le tutu whātasi o i tu tino o le atunu. O le paia o le kālesia i so se whata whaitaulanga, o so se talito nunga whaakewisiano, ma so o se i tu a inga o tāpua inga e talitonu i le atua. O le awhio le puli mamalu ali i whaipule nuu mawhio anga atoa, sa moa le nā, sa mo nei matunu mamau. Ma le tātou malo, o na le pine lo lea, o na tātou tau nuu, le tau nuu ngā, na whina ngalo ai le tua le walawina mo Samoa. Tātou te talito nuu mo Samoa le tu nuu whiwhilia e le tua. Samoa o le tu nuu,
na tofia e le atua. Ai sea, mai lava yo tātou matua o e nasa ina le ngasua le tae ao ma le latou walo anga. Lua afe, lua se furu ma le ono, tausanga taluai. Ina ua suruia le ao le malamalama i le lalulangi atua o toe tū le li, whanau le pepe fau ma le whao le tanga. Pato ata unua mai a tātou le lua se lau tausanga taluai. A ua lewa na wano ia o tātou matua le tala le leo o mai a tātou. Lea la ua tātou sāwa vali e lava ma tātou sori ui mai ma wha manatu pēr mo i tātou. E le i se le ngā luenga a tātou matua na whai. O le tatao mai o tātou i le mōle ala. Tātou te tāpua ia le atua e o le mana malona malosi malava. A wale tātou sāwalinga mo le ola e whapau. Nei tae au e mori le nganga whaafitai, te wha, ma le whalitua ia langi, ia ono la au rua whi au fola ma la au rua fo imisiona i le tātou watunu. O le fio mai, ma liu mai, ma papa au mai le tino ke riso le nei aso. Ona o le taritonunga o tātou umalava o ave whi au le tua. E tofu le tangata malana, tofu fo le tangata malona tiute, tofu tangata malona valawina. O le tātou te talo mo le tunu. Waifai to toa. Waifai to toa le whawhitauli. Le o tātou vai ai mo i New Zealand, mo i Australia. O tūlai tangata lātou te le te tonu i le tua mwhatama ia. Tangata o le atua. O sāwa wari fo i New Zealand i lātou, o whai loa fo i le ai ata tau a lātou fo i atua. Peitai, tau na tātou tāpena pena, ma mao i ai, mosi o tātou atunu. Yuli wali tō whāle tātou mālo, i le lofa malanga le leo le atua, tātou te toi tilo ai le mele nei, sa o le tonga o tāpo inga. A tonu na iai se fina ngalo o tātou mātua e tatala le abanoa. Pei tai o tātou wa i le teimine nei, ia wauru fale mai loa mani whaafita au li tātou te le fia wa ai ia i le lumanai. O leo mai o tāpo inga ese e toe whaasanga tau li tātou teritonunga whakeu siano. Tasi le atua tātou te tāpua ia i o le atua o Isalaelo. Le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Iakopo, ma le atua o Samoa. Tau ana tātou liu o iai. A tau tātou tāpena mao. Le anga le wai tonu le tunu teritonunga e le teritonu i le atua. Tau tātou whai tete. Tau tātou wawai o le wai to tonu o le tunu teritonunga whapaupau. Tātou te le teritonu le taitainga mana le atua na tāpena o tātou matua mo tātou. E ave ai le mea sao ma mea se. Ave ai le mea whamaoni ma mea le whamaoni. Ma e lamati ai le tātou soifuanga mō le soifua lau le leia tātou walo mwhanau. Tupulanga o lalo baoa mo le numana. Nai teime le mamau atu. A mataina vārfo ngā vāal ma lo ma le kālesia. Na sau tau sisila iei. Ua fesili ngia le taulanga e ave mo le atua. Tātou wāwai iai. Ua whaavasenga mea na tapena i le atua ma mea na whai lima o tangata. A mata foi na whaatusa le tangata i le atua. E ona lona malosi malapa. Mātou taunu i tono o kāpeneta ina o watu au whale vai ma whau whai luafe lusu tasi. Tātia le ata le tūma i utua, tono o poto o kāpeneta.
Le aso ana o fale e potu, no fautua ina el pan mia, ave ese i lalo le ata lea, ni le no foanga le tauna tu wai le ata lea. Le ata lea tauna mamoli nalfo no talo. I le fa tusa lia, le pale mia, ma le kapeneta, ma le ngaluenga na fai le tua. Tātou o una mamulu vai le tunu. Ela na lo to si se le mai le tu le ata le i. Maria foi langi me te fa. A to e fai tātou kol venisi tau sanga le awe to e mai ma ue mai i. Tu ma ue lalo i le meo lo iei umal tātou o walauria mal tātou o tunu. Tasi al me ave i eil fa mua mal fa sangi le atua. Le atua soi fua le ma fua tātou e tāpua i le so. Ai le ma vai le po nisao tau sanga tuai. Ta fa sao ele teimi. O te savali ai le tātou e kālesia so fa tasi mai sa mo. No nau lava o te fio i mai te o le kālesia o e o loo awai i le maftanga e kālesia so fa tasi. Se i moli i ai le wheau, o le whato a whaa masina, talu tau ave le tunu. O te manao e wha matala, i tai o e kālesia le mea le sa matou atu, matau atu tonu. Upu whai o malo. E lea ia me whale nganga i me whale tino. E le lofo i le whale tino mea le nganga. Ai wo manatu e te tau pēna whai loa, male talu sanga. O le maftanga te talo lea e kālesia so whatasi. E te tau, o na iei uma e kālesia kerisiano i Samoa. Ina ia fusi whatasi le talitonunga, male wha moe. O le tūtino lea e te talo mo le tato malo. E te tau na sila fie leo whaingaluenga to tofi e le atua. Mea lai tu tupu i to tonu o le tato malona ati nei. E pa ia o le tato maftanga le nei aso. E le o le fita, e le o le malosi. Wana o le nganga o le atua. E mawhai ai o na fulisia mawhale le ia mea ia mātou te tau atu lai tonu. E le ai seisi e iaiso na losi atoa. Le anga watato mafuli e whai le tu o le tinu. Ai whatua tua na i le teletonunga o le atua e pule e o mea umalava. E o i le kālesia, e o i le atunua, e o fo i le tato malo. Ma o le tūlanga pito i sili le nā. No manatu ai fai felo inga o man mato felo inga mo falia ia te au te tai le malo te tatalo atu e mana mi le tu la i le kālesia te mini le tu ai sa o tato va vai le tau tia le lo sau ai no tina ma fa na ia yonga matanga o whanau ai Samoa Victim Support, sa le te tau na whanau mai. Ua matau tia le alu le fuala au whasaina ua. Ua o i tupu langa talavou. Alo ma whanau, ale atunu. Ai sea, ua whatamala le malo le puipuinga. Whatamala le leo, whatamala i tūtino la sa la te tau na la tovaia, le pui au tuia ma le ofi mai o mene i le tunu. Le o tau sisila ia. E tau solo musa, e au whai ngā luenga le malo, le lato so soani, le whaau, whale ina mai. O le anga sala le nei le tunu. O fuala au whasaina. Le o tau sisila ia tunu ese, e o tau ba airu mo penga te whainanga. Tu lau lava, wana tupea ma le mutu o le whanga. Tai wha ia mātau wai tupulanga tala vau mo le lumanai. Le wai e tātou tua oi. Wai New Zealand, wai Australia, wai tutuila mamanua. O la ngā luenga i tauna whai mo tātou. O le ala lea.
ala leo tula i le aso ma ufofola uma me uma le kalesia na tātou o mai aso ia le lotu tai au al tamā ma tina ma na whanau le au ngā whaiwhi au ma le au ngā aso sai aso uma le mai aso tā tātou tala noa i le tua i tono mta au kwa kirisiano i au ngā le malo wane o le se mea o leo to iai ni vasenga e ao i nā i le tua ma lona fina ngalo i to tonu a o ngā le malo wa tātou wāwai fo i malwhae te tūlou e le tusi le lima pe tau le pua malafo. Tau solo mua fo inisio lau whai ngā luenga le tutupu o whaafita auli ma tangata lotu. Olona winga, te lele ngā luenga whane nganga tātou te mai tau iai. Tātou wāwai a tātou whasia. Le mai tau ma le wāwai ina ia wha manatu mo tātou e aso sāpati tātou vale te mine whela sāpati e whewa i solo tā vale ma masini e lau whai kon kalati o le aso sā asau nei e matua ave e lesi folfolanga lo ia le tā malo ua sā se ngā nuenga o na toi whai le sā e ivana ngā ai ngā lunga masani o whare mai leo whare pui ma mea whapena e tātou te turi lo ai le tātou whama manu i le aso sāpati e le tua pai taria kon kalate ia manatou teni ia usta ia ma whaalolongia le sāpati o le tātou te tapua e ai apena fo i ona tātou whatahua nisi o e kālesia langa i fo i la tau waso sāpati ai la fo sila fia la tau fo mta fai oi e fa mamalu ai la tau waso tapua pa pena fo yo na tatu fa mamalu ya so le fo tatu fa mamalu ai la tau au e kalesia keresia no mala o la nganga man fa mo le tatu malo ia manuia lo tatu walo faiva mo le lumanai e tātou te le loa po wheo te oto i le whina ngalo le tua mo tātou tai tō tasi uma. Ma le tangata fo i malana ngā luenga e whātino. Pe te ngā lue le kālesia, pe te ngā lue i tai o le atunu, pe te ngā lue whale malo, o le tātou matawha i o i tau ave vatas. It is our collective responsibility to pray and fasting for Samoa as a whole. O le tātou mauwha vai nā. Ona le taumateina lo lea e manuia si o tātou atunu. Ai fo i pēle nganga whaaftai le tua i mea uma na tapena mai tātou tua āwa mamai. O ananafi na tapena i le so, e tātou te tāpena pena ai mo tupulanga laloba oa mo tupulanga e le i whana nau mai. O ro fisiringia pele la lolangi po fetu la iai Samoa a wafi naunga wha malo le vaitau nei o uma na whai la declaration mo le la lolangi ato ma le tunu o Samoa e tu lai mo le nuko le tua ma e toi wha mau wha pine wha longa ina i le tātou ana pongi lea la saunei. E valu vai aso to i New Zealand tau whailu vai. To e tolu masina leo te probation ai whemelfo mai to e tolu o masina wha mau per mena i lo vai e mai on sa ona e malo silo lea. Ia to e tolu la masina lea wha poronga ia o mele mau lo vai. Ai mo mori le nganga wha whai tele. Talo, ma tāpua inga uma, wo mai masani e me se foi tato ministry as ese. Leota, Maritato Pray for Israel, Cruz, Eric, Mauto Uma, Betaya, Maritato Auso Uma Yakeriso, Via le tua ono la auto fatu tuola, Maloto Teltonunga e tau ave ai le tato mau i le talo lele. Wata pena le wha moe moe,
o le tātou ofisa tonu mo Israelu tausanga nei. Ua tukunai mai mau whaelonga ina le mawhelo inga mane minista o le waifafo Israelu. Sau whapitoa mai Israelu e Asia New Zealand. Ia maua umano tautino iai o le ata pena atu Samoa mo le whaamoe no whanga tūtutonu o Samoa mo Israelu. O le mau whaavae o le manatu le tātou ainga kerisiano o le whaamalosi anga lea ma o le nui tau whaamalosi lea mo tātou umalapa o le au talo mo le manuia o se tātou tunu. E le ngata i na tātou te talo mo le manuia o le nupa ia o le atua. Ai tātou te talo fo i mo le manuia o se tātou tunu. O le aunga lea ma le fatu lea o le wha moe ai whaaftai tele. Whaaftai tele a te oto umalapa o tina te talo salmasina whaaftai. E le masino lo to message atu mo to whaamalosi atu. O la upo e whaiatu pe aua, tau te popoli. Whaitalia lo tino na pure ti apolo pe nuti lili. A o lo uola e sāna pa i mai e. Ia, whātai le ma se leo le nei aso. Pa iai, tātou maftanga te talo, i le anganga mo le atua, ta whaa me le whartua, ia alofangia le atua. I o lua loto te tele pea e whātau ave, lau rua misiono na whai. It's only the architect that builds the boat know the mission. Awa te tu la fo ia lau mission i sesi. Ono sai mai oe e matau lango mai a walfa mo nei. Papa ave loa tātou fono talo nei tau sanga uma. Auto e suia sia so le uma nei e lea. Wal mea lela tātou iei uoba ia so malo longan malo. Ai wha ava noa pea aso la nei. E o mai le malo e wha fonga ia ma potua ia tātou fono talo. Mo le bai aso fo. Ia lava tā pena ai fu fonga uma. Mo le tātou malanga umi nei tau sanga. Ia alofangia le tua. Ia maua a whaafu le lei, mani manatu, mani langona, na whenga iai tātou whaasoa wha kerisiano, whaasoa wha leanganga, ia mani whaasoa wha ainga o le tua. Ina ia tupu pea maola le fatu, o le teritonunga, e whaavae i le tua Samoa. Ia manuia le loa ma le lasi uma, o le tātou o walaulia i whaafenga inga taulangi, ia mai se foi le pai o le atunu, le mamalu o le tātou malo, ia mai se foi la wala uria fa pitoa ona o Yesu amen o te fa sila lo ia tuai o te tala lo ia nei ta te konferenisi o te talo mana na pongi le nganga mo Samoa ia manuia